So guys, Red Cliff ay, basta bago ka na nandri sa isulan araw, our stress to. Pero diri ko guys matambay sa Red Cliff. And dari lang mga short orders. Pakita ko sa inyo guys ang ilang mga short orders, barbecue. Araw, detail guys ha, basa yun naman 'di ba? Barbecue, garlic chicken, and soup. And then ang snacks nila araw. Cropek ang pinakadalom. After some fries guys, cropek. And drinks nila is may araman nga doors. Grande, San Mig Light and San Mig flavored. Para may bulalo, may pata, only rice, pecho lechon, and hito barbecue. Barbecue with only rice and bulalo, capital. And tapos aray lang mga stall. Barbecue tree. So ako nag-order ko guys, may order ko. Kita yung nakaroon ka, unon ko karon. Para guys, so para menu nila may bulalo, adobo, fritada, fried nito, butter chicken, bakbet, tortang talong, ginisang palaya, tinolang manok, native, adobong atay, beef steak, ginataang hito, and pata. Diba? Dili na located guys sa along National Highway sa dili sa Isulan. So ginaulat ko lang order ko. Again, see you later. Actually guys, ari ang isa, ubos ko na. Ari nang bilhin, ako na lang ng isa. Then may drinks sila nga, buy one take one with drinks na. 89 pesos. Diri lang sa kuan siya guys, sa Red Cliff, along National Highway. Kung gusto niyo mag-chill, kadto lang kamo diri sa Red Cliff. Ibutan ko lang guys ang description box ang ilang kung may aras sila Facebook page. Ibutan ko lang sa description box ang details ng ilang page. Kaunong ko na ini guys ha. Hindi ko gusto ipakita sa inyo kung paano ko magkaon. And that's it for now guys. Don't forget to like and subscribe. Ayun, good news kali guys. May aragal sila nga buko, halo-halo diri. Ara guys, so National Highway. Kundri ka guys, going to Isulan. Kundri ka nga side, going sa Isulan proper. Then sa other side, opposite road, going to Tacorong City na siya guys. Ara, Yellow Bus Line Incorporated. And this is the Red Cliff. Once again, don't forget to like and subscribe. So see you again on my next vlog. So once again, God bless everyone and stay healthy. Gaulan-ulan diri subong sa Isulan.